Ndaauv deix yie zoux i douc doqc. Ih zanc yiem naaiv 16 yiemc, 16 yiemc mingh. Ninh nyei hoc dauh, Apc^laa^ham weic So^ndom Zingh tov Ziouv. 16 yiemc. Wuov deix mienh yiem naaic cuotv jauv mingh taux norm dorngx mangc duqv buatc So^ndom Zingh. Apc^laa^ham yaac fungx jienv ninh mbuo mingh. 17 yiemc. Ziouv yiem hnyouv hnamv, Yie oix zoux nyei sic yie oix zuqc bingx maiv bun Apc^laa^ham hiuv fai? 18 yiemc. Weic zuqc Apc^laa^ham oix benx hlo nyei, henv nyei guoqv lungh ndiev. Maanc guoqv mienh oix weic ninh duqv fuqv. 19 yiemc. Yie ganh, yie ginv ninh daaih weic bun ninh njaaux ninh nyei fu'jueiv caux ninh nyei hoz doic zeiv-fun zoux horpc, zoux baengh fim nyei ziouc goux longx yie nyei doz. Hnangv naaic, Ziouv haih zoux ziangx ziux ninh laengz bun Apc^laa^ham nyei waac. 20. Ziouv ziouc gorngv mbuox Apc^laa^ham, Maaih gox So^ndom caux Go^mi^laa Zingh nyei waac taux yie nyei m'normh camv haic aqv. Ninh mbuo nyei zuiz hniev haic. 21. Yie oix zuqc njiec mingh mangc gaax ninh mbuo zoux nyei sic ndongc yie haiz gox yie wuov deix waac fai? Se gorngv ninh maiv zeiz nor, yie zungv hiuv aqv. 22. Wuov deix i dauh mienh leih nqoi wuov norm dorngx hungx jienv So^ndom Zingh mingh mi'aqv. Mv baac Apc^laa^ham corc yiem wuov souv jienv Ziouv nyei nza'hmien. 23. Apc^laa^ham ziouc mingh fatv nyei naaic Ziouv, Meih mietc Orqv mienh, meih oix liemh kuv mienh caux jienv yietc njiec mietc fai? 24. Se gorngv wuov norm zingh maaih 50 dauh kuv mienh ni, meih corc oix mietc maiv weic wuov deix 50 dauh mienh liouh wuov norm zingh. 25. Ziouv za'gengh maiv haih zorqv kuv mienh caux orqv mienh yietc njiec daaih guangc saah. Meih gengh maiv haih zoux bun kuv mienh caux orqv mienh fih hnangv nyei siemv lungh ndiev nyei jien. Oix zoux baengh fim nyei maiv zeiz? 26. Ziouv gorngv, Se gorngv yie buatc 50 dauh, yie buatc 50 dauh kuv mienh, yie ziouc weic naaiv deix 50 dauh siex cuotv maiv naaiv norm zingh. 27. Apc^laa^ham aengx gorngv, Yie hnangv naaiv nor bungx laangc caux Ziouv gorngv, Maiv gunv yie se kungx benx nie-mbung caux saaiv hnangv. 28. Se gorngv maiv gaux 50 dauh kuv mienh caa biaa dauh hnangv ni, laaix zoqc naaiv deix biaa dauh kuv mienh, meih corc mietc naaiv norm zingh nyei. Ziouv gorngv, Se gorngv yiem naaic buatc maaih 40 dauh, 45 dauh mienh, yie maiv mietc naaiv norm zingh aqv lorqc. 29. Apc^laa^ham aengx gorngv nzunc, Se gorngv yiem wuov kungx maaih 40 dauh ni, hnangv haaix nor? Ziouv dau, Weic naaiv deix 40 dauh yie yaac maiv mietc. 50. Apc^laa^ham gorngv, Ziouv aac, maiv dungx gaengh qiex jiez oc. Tov bun yie gorngv Se gorngv yiem wuov kungx maaih 30 dauh hnangv haaix nor? Ziouv aengx dau, Se gorngv yiem wuov yie buatc maaih 30 dauh, yie yaac maiv mietc. 31. Apc^laa^ham gorngv, Yie ndongc naaiv bungx laangc caux Ziouv gorngv, Se gorngv yiem naaiv kungx maaih 20 dauh hnangv ni? Ziouv gorngv, Weic naaiv deix 20 dauh yie yaac maiv mietc wuov norm zingh aqv. 32. Apc^laa^ham gorngv, Ziouv aah! Tov maiv dungx qiex jiez bun yie aengx gorngv nduqc nzunc hnangv. Se gorngv yiem wuov buatc maaih 10 dauh hnangv ni? Ziouv dau, Weic naaiv deix 10 dauh yie yaac maiv mietc. 33. Ziouv caux Apc^laa^ham gorngv liuz waac ziouc mingh mi'aqv. Apc^laa^ham yaac nzuonx mi'aqv.